kiriwe no buryo yajemo muri taxi eri y'umuriro ya icange kweri team manager w'ikipe ya Gasogi United w'ikipe ya PRFC niwe wagiye rwose kumwakirira mu kingoro avuga ati kaze neza rwose mu muryango w'ikipe ya APR. Uyu Laouf Memel dawo ku myaka ya 21 ukina inyuma ya barutayizamu ashobora no gukina aca ku mpande 7-11 birumvikana. Niwe wabaye umukinnyi mwiza wa sezo ishize muri Burkina Faso 2024 2025. Reka turebe cyaje gufasha ikipe gusa kugeza ubu sindasobanukirwa nabonye abagenti be n'ibindi binyamakuru bitandukanye byatangaje ko yabanje gusinyira Singida kandi bakaba ko yasinye mu buryo bwo officiel n'amafoto twari twayabonye tuvuga ngo APR yatewe gapapu. Ubwo buryo byagenze sindabimenya nabonye ari kuvuga ko bagiye gutanga ibirego cyane Singida ibyamakuru byinshi muri Tanzania byabyanditse n'umu agent we ngo yabikomojeho avuga ko ibi bya APR atabizi ariko nta kuntu yaba atabizi. So rero yasinye nawe amasezerano y'imyaka 3 nabonye ari umusore ufite muto utarakora ibintu byinshi ariko yasinye amasezerano y'imyaka 3 mu ikipe ya PRFC. Mukinyi mwiza cyane rwose ko bagiye bakurikirana uyu musore na champion Burkina Faso bese ni nkaramini ya Mare wo muri Afrika. Abantu benshi bamureba wenda urebeye no kuri iriya foto cyangwa kuri iyi video babanje kugira ngo umwana w'umukobwa wasinye ikipe ya APR ariko ntago ari umukobwa n'umujene ukiri muto cyane ku myaka 21 wasinye ikipe ya PRFC. Ubwo hasigaye rutayizamu nguteye ubwoba basigaje kwerekana mbere yuko berekeza hariya.